Falcon Cup Kheroni atum chepatirpi ponsi patumi Falcon Cup Football Championship angdung kiti pathu ponlo. Bangso kapathu along Falcon FC lapen Bongbong FC atum angbongsi pathu ponlo. Kapathu along chedai koi pensi rat atum thek pon longlo. Second half ahut Bongbong FC atum goal hini thap ponlo. Laso aphi Falcon FC penta goal isi chitudunsi kapathu apor jutkoklo. Nong-e keron amei along kachopha pon alohi sarpo MLA Rupsing Teron chetongdunsi kapathu ingpu ponlo. Bangso along Irrigation Board Chairman Dhonsing Dera, Jengkha Municipal Board Chairman Sarsing Phangcho lapen penang an kethe keding atum chetongdun. Bangso angdung kiti kapathu angdeng along kapathu pen kehai atum tangka sika 40,000 lapen kerem atum tangka sika 25,000 an nong-e lapen trophy isi pajir pon. Kheroni pen Mohon Teron, Karbi Anglong Live.